Sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Da·alde anga dingtangmancha jekon average-ni question ong·achim, ia dakgipa question-rang an·ching exam-rango sokaniko nikna gita man·a. Unigimin ia dakgipa question-rangko anga da·alde na·simangna solve ka·emna mesokatna gita am·enga. Ia question-rangko an·chingara maikai ta·rakeming an·chingara solve ka·na gita man·gen. Aro ia dakgipa question-rang exam-o sokenchimode an·chingara iarangko an·chingara basakbade jajaamo ia dakgipani question-rangko anga da·alde na·simangna solve ka·emna mesokatgen. Ian skanggipa question, find the average of first 50 odd natural numbers. Solve ka·aniko dakangna. Skanggipa question, find the average of first 50 odd natural numbers. First 50 odd natural numbers. Question-ko name dake nirikbo, first 50 odd natural numbers. Mo, iani average-ara mai ong·gen? Mo, ian average question-ni ong·a, average-ni type-ko da·alde anga solve ka·atenga. Average-ko maidake an·chingara nina gita man·gen? Ini answer-ara 50 ong·genma, 51 ong·genma, 25 ong·genma, ma 26 ong·gen? An·ching average-ko odd natural 50, mo, first 50 odd natural numbers ine agangenchimode, iako serial an·chingara ka·angenchimode 1, 2, 3, 4 dakemina seanggenchimba mo, iako an·ching seruruangemina ja·mano ia gimikko an·chingara mai dakna gita nanggen, plus ka·gopna gita nanggen mo, plus ka·gopna gita nanggen, baitaona sena nanggen, an·chingara 50-ona sena gita nanggen mo, first 50 odd natural numbers. Mo, 50-ona kingking an·chingara 1, 2, 3-ko seangemina ia gimikko plus ka·ani ja·manosa an·chingara maia, average equal to mo, average equal to de mai donga, sum of all numbers, sum of all numbers divided by sum of all items dongajokona mo, sum of all items dongajokona, iachi an·chingara divide ka·na gita nanggenchimba mo, average-ni formula de ian ong·a, sum of all numbers divided by sum of all items. Iachi an·chingara divide ka·na gita nanggenchim. Iako indake ka·e donggenchim an·chingara ru·utgen mo, ru·utgen. Unigimin iako an·ching ta·rakena seng·sote bik dakeming an·chingara mai dake ka·na gita man·gen? Iani gimin anga da·alde na·simangna tricks-ko ra·baenga. Mai dakeming an·chingara iako ta·rakemina man·ataigen mo. Da·ode an·ching nina. Iani answer de mai dake ong·genna, 50 odd natural numbers ine agangenchimode, first 50 odd natural numbers ine agangenchimode, maike sena gita nanggen? Sorry. 50 first odd natural numbers ine agangenchimode, ini answer de direct 50 ong·aigen ne. Ini answer de first 50 natural numbers ine agangenchimode, ini answer-ara direct mai ong·gen, 50 ong·aigen ne, direct answer 50 ong·aigen. Odd natural numbers ine sing·genchim ong·osa ne, first 50 odd natural numbers ine agangenchimode, ini answer-ara 50 ong·aigen. Option number A ini answer de. Gnigipao ian dake question dongskaa. Find the average of first 40 even natural numbers. Inode maiko sing·skaengjok, 40 even natural numbers. Mo, even numbers-kosa am·skaengjok. Even number ine agangenchimode, mai dake an·chingara iako ka·genna, tricks donga. Maia n plus 1 divided by, sorry, n plus 1, ia formula-ko an·chingara jakkalna gita nanggen ne. N plus 1-ko jakkalna gita nanggen. Ia n manede n-ara maia numbers. N manede numbers, ia formula-ko gisik ra·ebo. Inode man·aigen n-ara number ong·ode n baita 40, 40 plus 1. 40 plus 1 de baita ong·gen, 41 ong·aigenba mo. Ini answer de baita ong·gen, 41 ong·gen. Option number B, ini answer de option number B ong·aigen ne. 40 plus 1 ka·aton answer-ko man·aigen. Even number ine agangenchimode, even natural number ine agangenchimode, n plus 1-ko ia formula-ko gisik ra·bo ne, n plus 1-ko gisik ra·bo, indiba first odd natural number ine agangenchimode, je ino 40 agangenchimode, ia 40 answer ong·aigenchim. Indiba inode maiko even number-kosa agana, even number-ko ine aganani gimin inode mai ong·na gita nanggnok? 40 ong·jawa ne, 40 ong·jawa, inide 41 ong·skagen answer de. N plus 1, ia formulako gisik ra·bo. Even number-nade ne, even number-nade iako jakkalbo. N-ara numbers, iako gisik ra·bo. Gittamgipa question-ona, next question-ona re·baskana. Dongen dakgipa question-rangko an·ching exam-rango, competitive exam-rango nikrongaia. Ian donga, find the average of first 30 natural numbers. Inode maiko aganenga, first 30 natural numbers. Even-koba inode janapjajok, aro odd-koba inode janapskajajok. Da·ode even aro odd-ko janapa, indiba da·ode inode maiko even-ba janapja, odd-ba janapja, indiba first 30 natural numbers inisan janapaia. Indide inora mai dakna gita nangskagen. First 30 natural numbers ine agangenchimode, da·sio even number-na an·ching maiko jakkala, even number-na n plus 1-ko jakkalaba mo, n plus 1 divided by 2. Ia formulako jakkalskabojok. First 30 natural numbers. Mo natural numbers ine agangenchimode, average, find the average inemina numbers-ko mention ka·ari, ino even number ba odd number ba mention ka·suja ong·ode, n plus 1. N manede, n-ara maia numbers. Mo n-ara numbers, numbers baita on·sujok, 30 on·sua. 30 on·su ong·ode, 30 plus 1 divided by 2. Iako plus ka·atgenchim ong·ode, 31 divided by 2 ong·enga. 31 divided by 2 mane 31-ko cut ka·atbo, 31-ko cut ka·atgenchim ong·ode 2, 3-o 2-ara baiskan napenga, 1 napa. Dide 1 gitchaenga, 11-ode baita 5 napijok, 5 napia. Dide point baita 1 gitchaenga, point ong·atode 10, 10-ode 5 naptaigen. Ian 15.5 ini answer-de ong·gen, ini answer baita ong·gen, option number C, 15.5. Ini answer-de 15.5 ong·gen. Ian dakemina an·ching altuae average-ko an·chingara bikotna gita man·gen. Next question-ona re·angskana. Ian question. Inode maiko aganjok. Find the average of odd number from 1 to 35. Inode odd number-kosa aganenga. Odd number ino mention ka·sujok. Baita 1-oni 35-ona average odd number-ko find ka·bona. Dide ini answer-ara badita ong·gen. 18 ong·genma, 19 ong·genma, 30 ong·genma, 31 ong·gen. Odd number-kosa aganenga. Odd number ine agangenchimode mai dake find ka·na gita nanggen. Ino apsan dake n plus 1. N plus 1 divided by 2. Divided by 2. Manede ino skanggipa odd number, mo odd number-ko aganenga, ia formula-ko jakkalgen, apsankon, diba, baita 1 to 35, 1 to 35 ine agangenchimode, ia 35-ko ra·bo, 35 plus 1 divided by 2 dakbone, 35 plus 1 divided by 2 dakgenchimode ino baita ong·gen, 36 divided by 2 ong·gen. 36-o 2-ara baiskan napa, gniara gittamo changsa napa, changsa napa, degimina sa gitchaenga, 16-ode baita changchet napa. Ini answer-de baita ong·gnok, 18 ong·gen mo, 18-ara option-o donga mo, option number A. Iako change ka·atenga, 1 to 7. Ia 1 to 7-ni answer-ara badita ong·gen mo, 1-oni 7-onara badita answer ong·gen mo. Iako na·simang angna ka·emina mesokatbo. Mai dake iako 35-ko mai dake ka·a ine sing·genchim ong·ode odd number-ko sing·enga jokona mo. Odd number-ko ine sing·enga. Iano an·chingara odd number-ko skanggipa an·ching iano odd number-arako ka·angna gita nanggen. 1, sorry, 1-ni ja·mano 3, 5 dakgipako an·chingara plus ka·angna gita nanggen, ne? Plus ka·angna gita nanggen. Ba na·simangna anga iako ka·e mesokatgen. Ino baita plus baita 7 donga mo. Ia gnigipako ka·enga ne, iako ne. Iara number bang·a, number bang·ani gimin anga iako ka·e mesokatengjok, iako na·simangna ka·e mesokatrangengjok anga. Indake odd number ong·gen. Find the average of odd number 1 to 7 ine agangenchimode indake ka·gen. Da·ode iako an·ching plus ka·bo. Gimikko plus ka·genchim ong·ode baita man·gen. Iaming 5, sorry, 4, 4 ming 5 ming 9, 9 ming 7 ming baita ong·gen, 16 ong·gen mo, 16, da·ode 16 plus, divided by 4, divided by 4. 16 divided by 4 indake ka·atgenchimode answer baita man·gen ino, baita 4 ara 16-ode 4 napa. Indakeba mo. Da·ode iko tricks-o ka·genchim ong·ode, tricks-o angni da·o agangipa gita ka·genchim ong·ode, n plus 1, n plus 1 divided by 2 indakesa anga on·a. Indide, ino mai dake ka·na gita nanggnok, n ara baita last-niko aganenga mo 7, 7 plus 1 divided by 2 ong·engaba mo, divided by 2. Indide, ia gita dake ka·genchim ong·ode, da·ode 7 plus 1-de baita 8 ong·enga, ino kosakchi anga ka·skaenga, 8 ong·enga divided by 2. Iakon dake ka·atgenchimode, baita answer-ara 4-an man·aia. Indake plus ka·e ka·genchimoba answer 4-an man·aia. Indake direct shortcut ka·genchimoba 4-an man·aia. Uni gimin badiagipa ta·rakbata, ta·rakbatgipade, jekon da·o anga na·simangna tricks on·ateba mo, ian ta·rakbata, altubata mo, altubatgipa tricks-ko ra·na gita nanggen mo. Tricks-ko ra·na gita nanggen. Iakoba apsan dake 1 to 35-na agangenchimode 1-ni ja·mano plus 3, ini ja·mano 5, ini ja·mano 7, uni ja·mano 9, uni ja·mano 11, dake seangemingna 35-ona odd number-rangko seangna gimikko plus ka·emingnasa, maisi divide ka·na gita nanggen. Ia baita ge odd number donga, iako chanimingna divide ka·na gita nanggenchim. Mo, iako chanimingna baita ge donga, iachi chanimingna divide ka·na gita nanggenchim. Uni gimin short altugipa method-de maia n plus 1. Mo, n plus 1 divided by 2, ia formula-chi ka·atgenchimode altupetang na·songara ia average-ni question-ko second-on ba minute-on solve ka·na gita man·aigen. Dingtanggipa question-ona re·baskana. Ian question donga. Iara maia, find the average of even number from 1 to 40. 1-oni 40-ona even number-ko da·ode find ka·bona. Mo, 1-oni 40-ona even number-ko find ka·bo inesa aganskaengjok. 1-oni 40-onara mai dake ka·gen? Even number-ko seanggenchim ong·ode skanggipa 2, uni ja·mano 4, uni ja·mano 6, uni ja·mano 8, indakesa seangna nanggenchim, uni ja·mano 10, mo, indake seruruangna gita nanggenchim. Ini ja·manosa mai dakgen? Gimikko chanimingna 1, 2, 3, 4, 5 indake chanangemingna divide ka·na gita nanggenchim. Indiba iako altupetangna an·ching second-on ba minute-on solve ka·atna gita man·aigen. Mai dake ka·na gita nanggenna? Even number-nade skanggipa ia last-ni number-ko ra·bo, last-ni number baita 40 dongoba mo. 40 plus even number ong·ode 2-ko on·bo divided by 2. Iachi solve ka·ataibojok. Iko solve ka·atgenchim ong·ode baita ong·gen? 40 plus 2 baita 42. 42 divided by 2. 42 divided by 2 ka·atgenchimode, 4-o 2-ara baisika napenga, changgni napa, indake mina ino changsa. Answer-de baita 21 ong·gen indake. Altuemingna ka·na gita man·gen. Ba na·simangna example-na anga ino on·atenga. Example-na mesokatna. Ge·sa question-ko 1 to 9. Oh, 1 to 9. Sorry. Ino example-na anga 1 to 9. Find the average of even number from 1 to 9 inemina question sokgenchim ong·ode an·chingara mai dakna gita nanggen? Even number-rangko sechimongna gita nanggen ba mo. Skanggipa even number-rang mai ong·gen? 2 plus 4 plus 6 plus 8. Ian ong·aijok 9-onade, 1 to 9-onade even number. Da·ode divided by baita ong·gen? Ia baita ge donga? Items-ara 1, 2, 3, 4. Ge·bri dongani gimin ino ge·bri segen. Equal, actually-de ian dake ka·na gita nanggen ne. Da·ode iko plus ka·bojok. Iaming 4 ming 2 ming 6, 6 ming 6, 12, 12 ming 8 ming baita 20 ong·enga. 20 ong·enga, divided by baita 4. Ia 4-ara 20 baisika napa, baita 5 napaba mo, 5. Ini answer-de 5. Indake man·genchim. Indiba da·o angni aganata gita shortcut ka·genchimode baita man·gen, iako nibo. 8 sanba mo, 8 san 1 to 9, maiko agana even number-ko mention ka·ani gimin ino 8 plus 2-ko sebo divided by 2-ko indake sebo, indide ino baita ong·jok 10 divided by 2. Iko ka·atgenchimode baita ong·gen, answer 5-kon man·aigen. Inoba an·ching 5-ko man·a, inoba an·ching 5-ko man·a. Ian dake answer-ko an·chingara altuaimina man·na gita am·aigen. Uni gimin na·simangna anga iano homework on·atenga. Na·simang iako angna comment section-o ka·aimina aganatpabo mo. Ini answer-ara baita ong·gen? 1, to 15. 1 to 15-ni average-ara baita ong·gen mo. Iako na·simang angna comment gita aganatpabo. Iako na·simangna anga homework on·atenga. Nisoanina sakantikon mitelbea, na·simangni bon·e niahanina. Unigimin na·simang channel-ko namnikgenchimode subscribe ka·na gita gualnabe, aro video-ko namnikgenchimode like ka·na gita, aro na·simangni ripengrangna share ka·na gita gualpanabe. Sakantikon nisoanina changsatai mitelbea. Bye bye.